الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер жакъа данделъи, дин села букӀи халабун, бакӀалда рекъараб ва нилъ данделъиялда рекъараб нилъеца бицун телин. ТӀуцебесеб иргаялда нилъеда лъазе ккола инсан ватӀан гьечӀев чи, гьев кколевлъи рухӀ гьечӀев чи. Гьединанго нилъеда лъазе ккола ватӀанги жинда жаниб божилъиги чӀейги гьечӀеб, гьединанго ракӀ-рахӀатлъиги гьечӀеб, гьеб кколеблъи рухьалъул мисалалда бугеб бакӀ, къуватаз загӀипал маччил гьарулел, къуватаз загӀипазухъа бахъулеб, ай джунгля жинда абулеб. Нилъеда лъазе ккола гьединаб бакӀалда чиясул дин лъугьулареблъи ва Аллагь чияс рехсолареблъи, ще божилъи гьечӀеб бакӀалда жив вукӀи халабун. Гьединанго нилъеда лъазе ккола бищунго инсанасе хирияб жо гьеб тӀуцебе дин кколеблъи, дин гьечӀунани кинабго инсанасул тӀагӀулеблъи ва кӀиабилеб иргаялда инсанасе чара гьечӀеб жо ватӀан букӀи. Гьелъ абула, хӀанчӀицаги абун бугила жиндир ватӀан ватӀанин абун. Нилъеда бихьула дуниял рагӀалде щвезегӀан араб ччугӀа жинца тӀинчӀлъезе нахъ буссулеблъи жиндир бакӀалде. Гьединанго хӀинчӀ жиндир бакӀалде нахъ буссулеблъи. Гьединго найихъабазда лъала гьеб най тӀала жодоца цо бакӀалда лъечӀого доба гьаниб лъунани, гьеб наязул гӀадлу холила, цоцалъ гьел журан кколин абун. Жиб-жиб жоялъе нилъеда лъала ватӀан къварагӀулеблъи. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца Макка тун жив щведал, ЖагӀфат абулеб бакӀалде жиндир рукьиги Маккаялдехун цӀикӀкӀидал ва гӀишкъуги бергьидал гьижра гьабун унаго, ва гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гьеб бакӀалда загьирлъидал, Аллагьас Къуръаналда аят рещтӀула: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد абун. Гьев БетӀергьанила жинца дуда тӀад фарз гьабун, ай Къуръан духъе рещтӀарав, гьев Къуръаналда ругел ахӀкамал тӀад гьарурав, гьев Халикъ БетӀергьан вугила, жинца мун Маккаялде нахъвуссизавулевлъунги, мун гьез къватӀивахъизавурав киниг. Гьединанго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаги тун, жив унаго Макка бусун хадуб, ФатхӀул Маккаялъул къоялъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца Маккаялдехунги вуссун абуралдасан ккола: Цинги дудаса лъикӀаб шагьар бугодайила, гьединанго дудаса бокьулеб шагьарги жиндие бугодайила, амма дур къавмалъ жив къватӀивахъизавун гурев анани, жив гьениса къватӀиве ине вукӀинчӀин абун. Гьеб кинабго нилъеда гьелъ бихьизабулеб ватӀан чиясе бокьизе кколеблъи, гъагъадере жодор русу бокьизе кколеблъи, кӀикӀунисесе КӀикӀуни русуги бокьизе ккеларищха? Мухъесе цинги Мухъ русуги бокьизе ккела, жив-живасе жинди-жиндир ватӀан бокьи, гьеб ккола фитӀрияб иш, Аллагьас инсан жинда тӀад вижараб жо. Амма нилъеда лъазе ккола, жакъасеб къоялъ гӀемерисеб жо нилъер лозунгазе буссун букӀи: дин села, машаллагь, уцбай, машаллагь. Цояс хур бекьулев гьавуна цо херав чи, гъосие ккунги ккана. Цо дагьаб-макъал цинги мероприятиябиги гьаруна, ахиралда цинги гӀурул гӀалдеги рилълъун кинабго чуриде гьекъолдизеги ана. Гурищха? Цинги къварагӀана нилъее гьаб сон тӀорщел бугеб, баракат бугеб лъикӀаб бачӀиз. Нилъеда лъазе ккола, хириял вацал, нилъ лозунгазда къокълъизе бегьуларелъи. Диниял рукӀа гьел лозунгал, дуневиял рукӀа гьел лозунгал, щиб нилъее кьелеб чӀобогоясеб коробкаялъ тӀад батӀа-батӀияб хъвай-хъвагӀай гьабураб, амма жаниса чӀобогояб. Щиб нилъее гьелъ кьелеб? ХӀакъикъаталда гӀакълу бугев чи тӀад хъвай-хъвагӀаялъухъ балагьуларо жаниб месед бугелдаса нахъе, жаниб жавгьар-якъут бугелдаса нахъе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьанже нилъеца бицунеб буго гьеб ватӀан букӀи, росу букӀи кинха букӀизе кколеб. ТӀоцебесеб иргаялда росу бокьулин абун дагӀба балев чи вугони, дибир вукӀа гьев тӀоцебесеб иргаялда нижедасаго динияздасан байбихьилин. Гьединго бугавул вукӀа, гъоги динияв ккеларищха, МухӀаммад АхӀмад цӀар бугев бугавул вукӀа, гьединанго мадрасаялъул директор вукӀа, школаялъул директор вукӀа, директор совхоз вукӀа, бокьарав вукӀизе те. Гьеб рокьи загьирлъизе ккола жодоца гьеб росдал къанун цӀуниялдалъун. Нужеца халабе, къанун-закон гьечӀеб хъизан кинаб букӀулеб? Бокьа-бокьараб инсуца гьабулеб, бокьа-бокьараб ясалъ гьабулеб, бокьа-бокьараб чӀужуялъ гьабулеб, бокьа-бокьарав васас гьабулеб. Гьеб рукъ нилъеда лъала гӀемер халалъулареблъи, гьединанго росуги халалъуларо гьитӀинаб рукъ халалъулареб заманалъ. Гьелъ ватӀан бокьулин абун дагӀба балеб бугони КӀикӀунисес, яги нужер росулъ вугев бокьарав цогидав вукӀизе те, яги Махачкала бокьулин столица абун дагӀба балев вугонани, гьеб бакӀалда инсанас къанун цӀунизе ккола. Бокьу-бокьухъе бачулеб машинаги бугонани, дальний, ближний свет лъаларого, бокьу-бокьухъе чияс хьваде-чӀвадиги гьабулеб бугонани, гъосул ватӀан бокьи ккола гьадинго гьесеб гьереси. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, ватӀан бокьулин абун дагӀба балев чияс живго къуне чӀунги, жинца жиндир ватӀаналъул чи данде гьаризе кколеб. Гьединанго чанги дагӀба-къец бугесда гьоркьоб вацлъи рагӀизабизе кколеблъи. МахӀаббат, рокьи, улфат, жинца цоцадехун ракӀцӀи гьабизе кколеблъи. Гьеб гьабичӀищ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялда? Гьеб гьабичӀищ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, 120 соналъ цоцалъ рагъарал авсаздаги хазражаздаги гьоркьоб ва жодое цӀар хадубехун ансарал абун щвараб? Гьединанго ватӀан бокьулин абун дагӀба балев чи вугонани, гьев чи вукӀине ккола жив вугев ватӀаналда ругел жал жинца цӀунулевлъун. Завод букӀа гьеб, фабрика букӀа гьеб, ва цогидаб букӀа гьеб. Нилъеда бихьана гъоркьараб низамги биххун, хадусеб низамалъул авалалда, ункъоялда анцӀабилел санабаз ниж къватӀирги рукӀун жанире щведал, цо бакӀалда хъарщи чӀван бугоан. Нижеда рекӀеде щвана школалда ниж цӀалулеб мехалъ букӀараб сурат, «Райком закрыт, все ушли на фронт» абун. Гурищха? Бих-бихараб улка, тӀутӀухъ хурал заводал, фабрикаби, риххарал колхозал, совхозал, хӀалтӀи гьечӀого ругел гӀолохъаби, цинги массовый куцалъ буссана нилъер молодёжь анашаялде. КъваригӀел гьечӀелщинал цинги батӀа-батӀиял идеологиябазде байбихьана Дагъистаналда жанив гӀемерав гӀолохъанчи, жеги жиндир гӀакълу барщичӀев, гӀумруялъул имтихӀан хӀалбихьиялъул жинца тажриба гьабичӀев жив гӀадада хвезе ва чангиясул эбел гӀодизеги ккана расги къваригӀел гьечӀого. Гьеб ккана нилъее нилъер ватӀан бокьунгутӀи, нилъеца кӀалалъ ватӀан бокьулин дагӀба балеб бугониги жив-живас. Инсанасе жиндир напс бокьи цо жо буго, жиндир ватӀан бокьи цоги иш буго. Нужеца халабе, бокьараб улкаялда тӀаде тушман кӀанцӀулаго, нилъ жив-живав хвезеги уларищ ватӀан цӀунун? Амма жив-живас жинди-жиндир хасал мурадал гьарулел ругонани, жинди-жиндир ургъалида гъов вугонани, кида ватӀаналъул нилъеца бицизе бегьулеб? Гьединанго ватӀан бокьи загьирлъула гьев ватӀаналъул берцинлъи нилъеца цӀуниялдалъун. ВатӀаналда бугебщинаб гъветӀги къотӀулеб бугонани, ВатӀаналда бугебщинаб тӀегьги бахъулеб бугунани, ВатӀаналда бугебщинаб гӀурччинлъи лал тӀамун мерхьулебги бугунани, кинаб ВатӀан бокьиялъул инсанас бицизе бевлеб? Гьединанго ВатӀан бокьи загьирлъула гьев ВатӀаналда хӀалтӀулев чияс ихлас бихьизабиялдалъун. Бокьараб махалъ вачӀулев вуго мадрасаялде учитель кьижун вахъараб махалъ. Бокьараб махалъ вачӀулев школалде учитель кьижун вахъараб махалъ. Галочкаялъе бокьараб цогидаб хӀалтӀи ккун буго. Нилъеда лъазе ккола гьеб ВатӀан бокьиялдасан инсанасул кколареблъи. Яги цо тухтер вуго, жиндихъа гурони операцияби гьарун бажаруларев, бокьарав вукӀизе, нервохирург абун цӀар лъе, бокьарав цогидав те. Мухъалъ унтаралги тун вахъун гӀумраялъ ун ватулев вуго гьав хӀажи. Вахъун хӀежалде ун ватулев суннатаб хӀеж гьабизе, цинги дугӀа лъугьулев вуго магӀу бачӀарав гьабун: «Я Рабб, мунгур хӀадир ВатӀаналда», – абун. Аллагьас гъосдехун абиларищ, дур ВатӀаналда ругелги сагъ гьарун гъоваще мун чӀечӀев гьедагӀан гурхӀарав чийин абун? Абиларила. Абулеблъидал, фаризаяб хӀеж цо жо буго, амма суннатаб хӀеж цоги иш буго, бусурбанчиясул хӀажат тӀубай гьеб жеги кӀудиябги буго. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, ВатӀан бокьунин абун чияс дагӀба балеб бугунани, чиясда лъазе кколеблъи, гьев ВатӀаналда вугев ответственное лицо абулев чиясда Аллагьасда цебеги гӀадамазда цебеги жинца кьезе кколеб аманат букӀин тӀубитӀизе кколеб. Жакъа дуниялалъул рокъов гъов вучӀаниги, ахир къиямасеб къоялъ гъов вучӀуларевлъи. Гьединанго ВатӀан бокьулин абун дагӀба балеб бугунани, нилъеда лъала жиб-жиб росдал казнаби рукӀулеблъи, жиб-жиб росдал бюджетал рукӀулеблъи, жиб-жиб мажгиталъе бачӀараб садакъаялъе бачӀараб гьаб доб цогидаб вакъфу-макъфу абун боцӀи букӀулеблъи, гьеб боцӀи чияс цӀунизе ккеларищ, вацал? Ва жинца ритӀухълъиги бихьизабизе ккеларищ? Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Маккаялдаса Мадинаялде гьижра гьабун ана, Къурайшаз жиндихъе цӀунизе кьураб жо нахъ буссизабизе ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьуги тун, жив инчӀо гьебги босун, жакъа нилъер цо-цояз нилъер гулал кинут гьарулеб киниги Москваялда, Питералда, гьеце цогидал шагьарабахъ, гьаб шагьаралдаса доб шагьаралде улев, доб шагьаралдаса гъоб шагьаралде улев, цинги Инстаграмалда сурат бачӀулев аслун кӀудияв чи гӀадинан, цо движениялъул чи гӀадинан, кьер-кьераб тӀагӀамазда цадахъ кафеялда гӀодобкӀун кеп босулев. Нужеца хал гьабе, гьеб ВатӀан бокьи инсанасул кколищ? Гьединго ВатӀан бокьулин абун дагӀба балев вугонани, гӀадлу цӀунизе ккола. Жиндир вас вукӀа, чияра вукӀа, батӀалъи гьечӀого. Кин ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс гьеб цӀунараб? БатӀалъи букӀизе бегьуларо, росдал дибир вукӀа, бугавул вукӀа, гӀадлу цӀуниялъул киналго ращадал рукӀизе ккола. ГӀадлу щиб жо кколеб? Ращалъи. Нужеца хал гьабе, цониги чи нужер уларо машинги бачун Хасавюрталде, цояб бер машинаялъул пунцӀун, цояб бер биччан, гьечӀо машинги бачун. Киназго жиб-жиб гелелиялда бугеб давление рекъезабула, гъосул гъоб равномерно битӀун билълъине букӀин. Нилъее къварагӀун буго гӀадлуялъул гьесаби нилъеца квартӀицаги рухун рек-рекунгиран, обществоялда жаниб кинабго погода рекъон букӀизе гьеб букӀулар. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб ккола: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطغوا في الميزان», нуж рукӀугейилан нужеца цӀаялъулъ, гӀадлуялъулъ къуси абулелъул. Гьебги нилъеда лъазе ккола, вацал. Гьединанго ВатӀан бокьиялдасан ккола ВатӀаналда цеве чӀун гьеб цӀуни. Гьединанго жив вугев ВатӀаналъул берцинал тӀабигӀатал жинца цӀуни. Гьел берцинал тӀабигӀатал цӀунизе кканани, нилъ рукӀине ккола дин ккураллъун. Диналъ гурони чиясе берцинал тӀабигӀатал кьоларо. Нужеца хал гьабе, гьекъон коньякги кинаб берцинаб тӀабигӀат чиясул букӀизе рес бугеб? Нужеца хал гьабе, гьекъон водкаги кинаб берцинаб тӀабигӀат чиясул букӀизе рес бугеб? Нужеца хал гьабе, бухӀун анашаги кинаб бецинаб тӀабигӀат чиясул букӀизе бугеб. Нужеца хал гьабе, гьекъон таблеткабиги, лирика-мирика абун нилъер гӀолохъабазул лъун бачулеб, кинаб бецинал тӀабигӀатал рукӀизе рес бугеб. Диналдалъун гурунани бецинал тӀабигӀатал чиясе щоларо. Гьелъ ГӀайшатица радияллагьу гӀангьаялъ абураб ккола: «كان خلقه القرآن», аварагасул тӀабигӀат, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул тӀабигӀат букӀанила Къуръаналъулилан. Гьанже нужеца хал гьабе, вацал. Жакъасеб къоялъ букӀараб русулъе жанир рачӀулаго, тукабазул рекламаби ратула. Хасавюрталъун гьеб бицунго пайда гьечӀо, цо-цо тукада анцӀ-анцӀги чӀван батила гьеб, мискинчиясул тӀаждада рукъалигӀан гӀемераб. Амма гьеб бакӀалда бегьуларищ, вацал, ла танса зикраллагь, Аллагь рехсезе кӀочогейин хъвазе? Гьеб бакӀалда бегьиларищ цо гьитӀиналъ бугогӀаги хъвазе, саллу гӀала набийил мухтар, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀейилан бегьиларищ? Лъица нилъердаса нахъ чӀвадулев? Киб бугеб нилъер рукъи, нилъеца дагӀба балеб? Киб бугеб нилъер рукъи, нилъеца бурхун бицулеб? Айна гьувал хӀуб, гӀарабаз абухъе, киб гьеб рукъи бугеб? Нилъердаса нахъ чӀвадулел лъица руго? Лъицаго нахъ чӀвалел гьечӀо, вацал. Амма жив-живасе гьеб чӀваралъухъ цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀарал аза-азарал долларал кьулел рукӀарал анани, къасе ругьизегӀан гьеб бакӀал ккун ратизе рукӀина, эркенго ругелги дица чӀвазе буго, дие авараг вукӀула. Нилъ рунлъизе бегьуларо марксизм-энгелизмалъул материалистазул балагьиялдаги ва гьезул мичар микроскопалдаги гъоркь, нилъеца дин хӀакъикъаталда бихьулелъун нилъ рукӀин. Аллагь лъалелъун нилъ рукӀине, нилъеда гьедин Халикъ БетӀергьан лъаларо. БукӀараб русулъе лъугьунел руго. Къасе рекӀулеб куцалъ хъван батулеб буго Аллагь МухӀаммад абун. Яги бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, дица Аллагьасул цӀаралдалъун байбихьула абун. БукӀараб русулъе жанире щолел руго, ватӀан бокьулин нилъеца дагӀба байгун цадахъ. Нилъеда бихьулеб буго асфальт гурал нухал. Гьанже нужеца хал гьабе, ниж гьанир рачӀулаго чан дун нижеда батичӀеб. Нижехъа цо херав чи вукӀана КӀикӀунев, Мала ХӀусейни МуртазагӀали абун, КӀикӀундерида гьев лъала. Ниж гӀисинал чи ругеб махалъ херав гьев чияс ХӀамидалъун цементалъул къандалъуги, рухьахъги, доба гьанибги киса-кирего ругел иццал къачӀалаан Аллагьасе. Жакъасеб къуялъ нилъецаго машинаби рачула долго дункӀазда тӀасан. Нилъеда лъалеб гьечӀо ресал кьурун кӀигун цадахъ бецӀун цо цемент гьениб базе яги чабахъ базе. Цинги кинаб нилъеца бицизе кколеб? ХӀакъикъаталда гӀадлуялъулги, низамалъулги, тартибалъулги. Цояс абизе бегьила дубасан гӀарац биччала, доз гьабизе те, доз гьабунани дуе кириги щоларевлъидал, ва саригӀу иля магъфират абун Аллагьас Къуръаналда хъвалеб гьечӀищ, мунагь чуриялдеги тӀалаб гьабиялде, лъикӀаб гӀамалал гьариялдеги нужеца херлъи гьабейилан. Щайха нилъеца херлъи гьабулареб, хириял вацал? Нилъеца херлъи гьабула радал хехго рахъун базаралде. Радал хехго рахъун рогьалил какде рачӀунел чиги дагь гурони рихьуларо. Хасго сордо гьитӀинлъанагӀан гьитӀинлъулеб, дагьлъулеб иманги батула. ГӀемерисезе хинаб бусадаса тӀаде рахъизеги бокьуларо, бакъ баккизегӀан бараб гӀаги батаги гьенжеб рогьалил как. Щвана русулъе жанире, чирхъал буголъун гвангвагъун буго рус, уличный свет. Аварагасул хӀадис гьечӀищ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, изалатул аза гӀани тӀарикъи садакъа, нухдасан зарал базабулеб жо инаби гьеб садакъа бугин абун, къасе чирахъги баккун нух гвангъизабиялдаса кӀудияб садакъа букӀизе бугищ? Щолев вуго букӀа русулъе жаниве, КӀикӀуни букӀа нижедасанго байбихьилин. Цоги-цогидал русабалъе гъутӀ бичӀчӀун ратулев нухда рагӀалда, тӀаде вачӀарав гьубулчияс рахӀат бусизе букӀаниги, рагӀдукь хасго ригьдали гӀужалъ гӀодор щвезе. Жеги-жоги цо кири къварагӀарас скамейка гьабун батулеб буго, лъица нилъедаса нахъ чӀвалеб? Гьеб жоялъухъ миллионал улищ, вацал? Нилъеца жуго гуреб жоялъухъ кьола гури миллионал яс росасе кьола вуги, васасе ячула вуги. Хасго чӀехӀе-чӀехӀиял банкетный залал кколеб маха гьелъул отчет гьабунго бицилари. Ва гьединанго минаялда цере ругел рахъал, гьел рахъал девларищ цементалъ гьабизеги гьабун, жив-жив мадугьалас рекъон, берцинго бацӀцӀадго гьабизе. ТӀад жиги-жуги маххул решёткаги лъун. Ва гьединанго жиб-жиб русулъ бегьуларищ гьитӀинаб бугониги медперсонал букӀина. Цониги русулъ гьечӀо чи унтуларев, кинавго унтулев. Букьараб къоялъ гъов чиясе первый необходимый помощь щвезе букӀизе. Букьараб русулъ гьабизе бегьуларищ парк, хасго авалазда гьоркьор паркал нилъер лъимал къваригӀел гьечӀеб бакӀалде инчӀого гьеб бакӀалда рукӀизе бегьулелъидал. Гьанже нужеца хал гьабе, вацал, нуж гьангиял Москваялде щвана. Дун Москва беццулев чи гуро, цинги ДагъистангӀан берцинаб бакӀ гьечӀо нилъеца берцин гьабунани. ДагъистангӀан чорокаб бакӀги букӀуларо нилъеца чорок гьабунани. Рукъалъул мисалалда, рукъор ругел чагӀазда бараб букӀулеб кинабго, рацӀцӀалъиги рацӀцӀалъунгутӀиги. Жиб-жиб многоэтажный рукъзабазда сверухъ паркал ратила, детский площадкаби ратила, гьединго чӀарал тӀурдул ратила, гьеце цогидаб батила, щайха нилъеца гъоб бегьулареб, вацал? Щай лъица нилъедаса нахъ чӀван ругел? Гьединанго низам русун цӀунизе кколеб. Нужеца цониги чияс бице дие къасе кьижулаго тукан рагьун толев. Ниж гьанир рачӀулаго цо жо босизе тукада цере чӀедал, жиб-жиб тукада гӀодобе цӀадулеб бахъул жалазда рухьулел кӀулал ругоан, жиб-жиб гурдада кӀи-кӀи кӀулал. Общий доб тукадул 20-гӀаги кӀул букӀун батила цӀурдузда гъоркье цӀалеб жо рахазе. Нужеца хал гьабе, нилъер русул нилъеца гьедин цӀунулищ? Нилъер русул чан загӀипал рукӀулел, чан рус хварай чӀужу йикӀулел, чан херал гӀадамал рукӀулел, нилъеца гьеб цӀунакъуни русде гьабулищ, вацал? Нагагьлъун цо шлагбаум лъуниги къасе вачӀунев чиясул хал гьабизе, хӀалица очередалги гьарун ракӀаризе кколарищ нилъеца, гӀолохъаби? Ругищ нилъцинги ватӀан бокьулеллъун? Суалал, бегьула гури кьезе дица суал. Бегьула. Гьеб гьечӀо цохӀо нужее гьеб тӀоцебе нижерго русде гьабулеб хитӀаб, гьаб цо къоялъ кӀикӀундериги биччазе букӀин хал гьабун. Гьединанго нилъ балагьани хӀайваназул низам, хӀайваназул низам нилъеда бихьулищ? Вехьтула, дов вехьасда цебе дагьаз гурони гъоларо. Цо русулъ вехьтун вукӀана ресалда бугеб русуги, дов вехь хадув чӀечӀо щай гӀадамаз доре гьанире гъун жиндир рахъалъе рачӀунила гъол гӀарацги кьечӀого жив азе хӀалтӀизе бичӀчӀищила вугеван. Биххана. Цинги дов русулъа чияс абулев вуго трассаялда жиндир лъабго гӀака чӀванилан. Лъабго гӀака гьасул чӀвана, щуго гӀака дов цоясул чӀвана, анлъго гӀака ав цоясул чӀвана, кида гъоб чӀвалеб? Барахщараб мехалъ. Кьун гӀарацги вехьтун вукӀарани министр гӀадинан, дол гӀачи рачӀинан, цинги ха, цӀун чахьалги харил ханзаби гӀадинан. ЧӀужуялъ доб гӀакаги бечӀун нисун нахъги букӀинан, нилъер рукъу баракатги лъелан, лъелан гури. Щеха, щегурелъидал, инсан къарунлъиялъ гӀемер балагьчиясда тӀаде бачӀун. Гьединго къасе къватӀир гӀолохъаби щиб гьабулев, вацал? Бугули как ахӀаралдаса гӀолохъаби щиб гьабулев? Цояв ана мотоцикл бачун, дур-дудизабун гъобги, баргу-бар, баргу-барилан. Цояв ана нахъа музыкаги шагьарабахъ дуаргу-дуар, дуаргу-дарилан. Цониги чияс гъосда аскӀовеги вачӀун ахӀулев гьечӀо, мун унтарав вугищ, дир вац? Унтарав ватанани Махачкалаялде ватичӀони гӀадамазда гьоркьов анив гурищха? Къасе ниж кватӀун рукъоре щведал школалда цӀалулеб махалъ, цо дагьал кватӀун щведал, унав чурав Исуца юргъанги борхун дида тӀаде абула, нижги рахчун регизе инарищха? Къасе къватӀиб лъабго жо букӀулеб, дир вац, цӀогьорги гьвеги хъахӀбаги гьезул лъабазулго цуяв мун вугинаб. Щиб абулеб гъол лъимал къватӀир? Бусун телефонги лъабгояв цо хӀулуда ракьанда, бусун телефонги цо лъабгояв доб хӀулуда ракьанда, лъихъе хъвадарулел гьанже Аллагьу агӀлам. Эбел-инсуца цӀехезе ккеларищ, ле, дир вас, мун кив вугев? Мун кив вугев? цӀунизе ккола. Ва гьединанго ратӀлилъи низам цӀунизе ккола. Лъие букӀила, риги бугин, мода бугин абун ретӀун палокаги букӀарав чи къватӀив вахъизе, росу бугониги, шагьар бугониги, дие дир чӀужуялда цеве гьедин вахъизе бакӀан гуро. Нужееги бокьуларелъи дида гьеб лъала. Нагагьлъун гъодин вахъулев вугониле, гьанив вачӀа, дир диналъул вац, гьаб щиб жо дуе щвараб жо? Гьаб щиб жо дуе щвараб жо? Бегьиларищ, вацал, абизе? Бегьулелъидалха. Щайха нилъеца гъоб абулеб, кинасего аалав вукӀизе вукӀ, цӀакъав вукӀизе вукӀ. Кинасего, цинги кинасего рекъезабулев вукӀ. Гьединан жо рекъоларо, вацал. ГӀадамал разилъи, حب الناس غاية لا تدرك абула, гӀадамазе вукӀи вугила цел чи нахъ гӀунтӀуларев, Аллагьасе рукӀизе тӀалаб гьабейила, Аллагьас рази гьаруйила гӀадамал нужедаса. ТӀамуйила Аллагьас хъо нужедаса разияллъун рукӀизе. Гьелъ нилъее жакъасеб къуялъ гӀадамал разияллъун нилъ рукӀизе букӀанани, нилъеда тӀадаб нилъеца Аллагь рази гьавизе. КӀванагӀан куцалъ, гьев Аллагьги разилъичӀого, я дуниялалъул рахӀат нилъее букӀуларо, я ахираталъул рахӀат нилъее букӀуларо. Кинабго нилъее къаралъун сверизе буго, захӀматалъунги сверизе буго, гьеб нижее абизе букӀараб жакъа росу кӀодо гьабиялъул хӀакъалъулъ, День села абун нилъеца гьабулеб гьаб мажлисалъул хӀакъалъулъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъеца гьеб гьедин гьабизе. Гьеб мехалъ нилъ нилъецаго реццизе кколаро. Нилъеца кидаго абула, ле, Дагъистаналъул агьлу, нуж реццулеллъун рукӀуге нужецаго нужго. Реццуге, ярагьулев чияс живго веццуларо. Нилъ реццизе те, сверухъ ругел гӀадамаз тӀоцере нилъер жиранал мадугьалзабаз, хадуб къватӀир ругезги реццизе те. Жиги-жуги гьаниве Дагъистаналде вачӀанщинав ОМОНалъул гӀурусас реццизе те нилъ. Амма гъос щибилан абулев? Нижедехунго цояс абулеб буго, довасан вачӀарав кӀиго гӀурусас абунила жиндехун, жодоца тӀухьдузда цӀалараб батӀияб букӀани, нужер гӀадамазухъ балагьараб маха доба бицухъе нуж гьечӀин абун. БитӀарабги гъоз абулеб жо. Нужеца хал гьабе, жакъа нилъер, дирги цебе-цебе гьабун, нилъер умумузул яхӀалъулги, ничалъулги, къартӀалъулги щиб хутӀун бугеб? Руччаби рукӀа, бихьинал рукӀа, цогидал рукӀа. Гьелъ рачӀа нилъ рукӀине, гӀадамаз нилъ реццулеллъун чияца, нилъго нилъецаго реццун, нилъеего медал вокьулеллъун гьечӀого рукӀин. Гьеб нижее къварагӀараб жо, хороший товар абула, в рекламе не нуждается инаб. Хороший товар. Жеги нижеда Зингералъул яги Мерседесалъул рекламаби рихьичӀо, гӀемерисел рекламаби рукӀула памперсазул. Памперсазул. Яги Хасавюрт базаралда бичун улареб товаралъул. Гъодин гурони кинха гъоб бугӀилеб? Аллагьас тавфикъ кьеги нилъер памперсаллъун гьечӀого, нилъер умумуллъун рукӀине. والحمد لله رب العالمين.